Thank you. zimiksholi i Vareli masotmira, i seihā sākhuira, kachiwui kachihān eina rāzangda khalei saikorali, kachiwui kachihān chi manglālāk eina ningkha, sākhami kala manglā chipemkhuida kahānshok zimikshong sāranu. Phungyo Baptist Church, tharkhavai, tharkhavai da Floriculture Decoration Department, mathālāk eina atam atam lungli decoration sāmida khalei, church hāngsakda khalei, church shong eina ningshilākro kaji chila hāngshokngai. Ishi youth ushers bing, mathālāk eina church tharda sāmathāmida, ringphālāk eina yarui khuisamang khalei vangla ningkashi phongshokngai. Kaji shāda kakhane sāki. Ishiwui Sunday School kala mazinwui khokharum khangachā atamli leipapamra. Akhama zimiksho, April wui tarik 9, ngathorwui pung 10 eina haophoklaga, machonthang ishina tangtang eina William Pettigrew vang ot kasā chili chitharkahai awungtang eina awonda. Akhama request sāngai, ishi William Pettigrew Memorial Hall kasemli ot mangā machitharpai leihaokida chi rāngachonmikhavai, akhama pung 10 eina haophoklaga mashun chi ot sāngarumkhavai saklāk eina kahonei, khangkaonei, kharā masaluk chi pongngai. Ishi Phungyo Baptist Church wui cemetery zangkha wuishong ashat chi mazangshungranglakha, chi ngaren tuke chi khuirakha ngamzanglaga leikhalei. Aming plate makāthukida, horzak kahai kapāshung kha chi matheithukida shimkhurbingna kathei leiakha, chi kathāva lungli rāyangsangmikhavai, kala sākhavai chi sākhavai, ishi Pungro Trustee kashung eina information hi khami sānei. Eina ngasoda church wui member kachivali hithāda pongngai kaji, ishi church wui assembly, 25 April 2025 mashun, sorry, 25 April 2025 mashun pung 11li ishi church wui member katongli workshop rāngarumkhavai Pungro Trustee kashung eina mahotnei. Hina maithāda kathākhala jiakha Athumang House date 4, April wui tarik 4 thangwon approval number 5 athishurda church wui cemetery maintenance wui maramli ishi thukmeida workshop seminar pamlaga, niyobamsa chaokida chi langchin kahai atam chi ungshunghaokida Saturday thangwon pung 11li iwui sharukla zangngai kaji chi ningmilaga rāzangmiserlu. Ara apamna makhalei athishurda cemetery maintenance makasā masāpaithuki. Chithāhaokida, hi kathāda sākha phāra, kathāda sākha hina mi chungmeidala chānpaira kaji ninglaga, chiwui ningrin eina rākha Saturday pung 11 thangwonli rāmiserkhavai seihā eina khangahotnei. Phungyo Women Society wui shong eina mikharāpao athishurda Friday chida Friday wui service khangachā Women Friday meeting chi leipapamei. Kha acham chiliva seihā sāki kaji maramla kachungkha leihao, shokta khalei otshotbing katonga hi phaninglaga, avāngarābing hina phaningshokta hithāwona Friday khangachā service pa maningla fasting pa eina sāhaosa da avāngarābing katongli fasting hi rāngarummikhavai, sharuk rāngarummikhavai saklāk eina khangahot kasānei, ningshilāka. Kharinga tuili da kahai, manglāli kachāmabing somina, khikhala chila kazing wungram chi athumna manglāli kashakazā sākhuira da rātangda khalei, kala Vareli ningshimira, sotmira da rāda khalei saikorali sokhami sāranu kala Khristawui ming eina salām sāda lei. Program sākhavai sākhalei, achuwui matuimi ishi Pastor Reverend Saklei Kaping, ana matuimira. Thangmei Chingri Rukhui, ina ningkhalei, Haokpung Kala, PL number 1, All Hail in Power, Haokpok Seihā, Healthson P.A. ana sāmira. Saikorana yākashena ningkada member-na thangmilaga PL number 1 sāmi. Sungpi. Saikorana pamsa. Seihā sāsa. Ithumli kasā Akhava Varivara, nawui kachungkha ningshi, tangkhamang mayānna, shingning samphang ngasaklaga, ringkhuiya ngathor atam tharan, nali masot khami atam samphang ngasakki vang. Manglāna thaichāngda, rāzang kahaiya, nawui khorumshimli rāzang kahaiya, ithum kachivali nawui sokhami chi tāshungmilu. Nali seihā kasā, nali kachihān, kala nali shitkasangwui ringkaphā ningkhalum chi ithumwui kachivali atam kachida leimichinglu kaji hi Ishāvā Varivara ngathor atam tharan seihā kasāna. Arui ngathorwui ngarān hi mathang mathang haophok haophok nawui Manglā Kathara china rāthānmida, maron maron sāthaowa, haophok eina thuilaga, khangachang eina da chingri kupsang ngasakmilu da, saikorawui mahut eina narao eina, Jishu Khristawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Ringphāwui Khristawui mingli. Hallelujah. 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 Cho aja ngathor, ishi Phungyo Baptist Church, Kohimali rāzang kahai khanao saikorali ningshishiya, Varena somiranu. Kala ishiwui Kohimali YouTube live stream eina ngarumida khalei saikorali ningshi, Varena somiranu. Aja ithum saikora mi akha mi sāchiyo. Ishi Alice Christian Higher Secondary School wui principal hi Katharam Bhaiho. A hi Shiruiwui eina lei, kha Dimapur shong rāda jina. Chieina Doctor Adon Mungleng na phaningkāmo cho. Chong leidamiyo. Ji, pāngphek ho. Ara masi, arui school naoshinaobingna special number mida leilei ho. Pungwang chingching rai lei, ningshinai. A hi, ram leishinaida, ot mathāmei apong leisāla, iram Tangkhul lei hi service mira da aja da pung rai ho. Chithāda chi, ithum saikorali ningsangai la. Chieina Alice Christian Higher Secondary School vang, kala ojābing katamnao saikora ithum chida seihā sāda pammise. Ithumwui matailāk kahai worship, ishi ava ngarā, achon ngarā, sāda kahai school ho. Ithum theisera, mira kachungkha semra ko mai, arui kachungkha semra ko. Ishi mai theingasakngaine, ara hen soda. Ishi Reisang Shingaisui, Shipreighar Shimkhurna, phaninghuk khavai sāda, awui amiva, late Masobi Shingaisui, wui ming eina ishiwui drum set, aja chishongpa khuivā haida. Electronic drum set, drum set, Yamaha wui ho katāva, aman kasāva ishi music team wui vang, yo youth wui ya music team wui vang, chi ya, music team chi choir shi maya khamana, deng deng lei chi ma. Da shimkhurli ningshinai. Achon nan singphok haira, sokhami seihā sāmi. Shimkhurli ningshi. Chingai, seihā sāmi da. Seihā sākhavai apong khani kathum leilei. Achon Thancham, tarik 14li, kathar shakzā khuikahai naomayara Sochui wui kham, na Huining Ato Baptist Church wui naolā Namshangli, Kasali, ani pungkaina, ani vangna, seihā sāmi ko. Chieina soda khanang kazāda khalei iramnaobingwui vang, lam tailāk eina. Aya, Otshot shokkahai shāserhai ya, shimkhur khani. Chotlāk eina leikhala. Shimkhur khani chiwui vang ithum seihā sāmisa. Ithum saikora kui mashun zangda, Vareli ningkashi lamsoda mida, khanang zāda kahaibing, khanangda shida kahaibing vang seihā sāmisa, ithum khamuna seihā sāki. Varena nali arui ngathor atam mitharan, morei kaphunga ithumli nana leishilāk eina, nawui naoho naotong Proho Jishu Khristawui manga eina, nawui naongarā sāngasakngai ithum, nawui naongarā ithum nali hamsangda khorumda leiko. Nawui kathara shim hili rāzangkahai saikora, kala YouTube live stream eina yangda khalei saikorali Vare, nawui ningyāng masom rāshungmilu. Kala nana kahaolāk kahai, nana sāngasakngai, nali masot khami, nali khangakao, nali kapo, Proho nana ningyāngda somilākra. Ringkaphā atamlila, kachot kachāng, ringkashi atamlila, ili mamalailāklu. Ili phaningshong phaningthailu kaji hi Varena nawui ningkhamina. Arui atam mitharan Varena nali ningshida masotmi. Alice Christian Higher Secondary School, nana kharin leida, Proho ishāchon, ishāwui, ishāyi ngarāli, nawui manglāna kasakmida sākā kahai worship aja rāshungda, nana yangmida khalei, naongarāmida khalei worship va Varena nali ningshi. Hi sākā kahaiwui lungli, Proho nana nawui sāpaira da shichinmi kahai kathānabing saikorawui vang ningshiko. Principals bingwui vang ningshiko. Thuikahai atamli nana shichinmi kahai. Kala worship eina mi kachungkhala, mi matānglei nana kathem thangkhamei shokngasakhaira ko, chiwui vang ningshi. Aruila kachungkha shokrārada lei. Arui arui nana atam atamli mavātngasaklākla, ngarānkhami, okhuikhami, chipamkhami, Principal Doctor Aton Munglengwui vang ningshi. Proho ana apam khangateili machuimeikharda ot sākhavai opportunity samphangsālala, imaram Tangkhulli semra da Proho chikatlaga leishilāk eina, nana khuiungkhamiwui vang ningshi, ana chikatkhami chiwui vangla ningshi, Proho nawui kharin saikora ungshunglākranu. Ali ngaremlaga ot sāda khaleiya ojābing saikora, staff members kachivawui tungla somilu. Nana sākā kahai Alice Christian Higher Secondary School hi hithāda zatvāngasakngai, hithāda atazan chili vāshungngasakngai da retsangmi kahai saikora athum avavali shichinmida ungshunglākranu. Katamnaobing saikora Varivarana somilu, ningsanglāk eina, ava avāwui kahāng khanganā, ojābingwui kahāng khanganā, Khristali katheiya avava sāda lairik tamranu, mataisangngasakmilu, kathem thangkhamei, athei matheingasakmilu, athumwui mirinli kasomilu. School wui mung kashung mavākashung saikorali Varivarana chipemmilu, chipuimilu. Chieina ngasoda arui atam khamitharan Varivarana nali ningshida masotmi. Nana nawui atamli okathui hili church wui khararnao avurla akha sāda, ama soda ithumna, Proho, ava masophi shingnai suida, nana rāopringngasaka ishi church malungli. Prohona ringlaga kaphā khayā sāhāngi sāmihailaga sailamlāk eina sāchikhai kahai Vareshiwui mirin shākhi chiwui vang ningshiko. Kha Proho okathuili chichāwui atam retsangmi kahai leihaoda nana ali hokhuihaira, nawui ngalemli rāhaira. Ana nothākahai shimkhur, awui chinaongarā, athei asā, ara azābingli somilu, matailāk eina awui apā, chila, Preisang Shingngaisui Shipreikhana, shimkhurwui ming eina ali phaningkhavai da electronic drum set Proho chikatmi kahai, mathuisangmi kahai chiwui vang ningshi. Shimkhurwui tungli mataimeikhar da Varivarāwui somi tāshungmilu. Kala ara drum set hina ishi music team, choir members bing saikorali Varivarā sokhamiya musical instrument akha sāngasakmilu. Mathālāk eina shichinlaga, Proho, drum set hi shichinda nawui ming tekmateikhavai, wungram reisangkhavaiwui apongli kakhalat leilāk kahai instrument sāngasakmilu. Varivarā nawui sokhami poda lei. Hi shichinkida khaleibing saikoralila Proho ningkachāng sangmilu, chekchinlāk eina singshapkhavai pangshap chimilu. Kaso. Chieina soda Avā Varivarā, nana sokhamiwui lungli, nana samyang ngareimi kahai lungli, ngamshangmi kasā, kali kasā, Huining Ato Baptist Church wui member, Proho nana sochunui khang, nawui naomayarali preiva sākhavai, Proho shimkhurnala, church la mayāmida, kathara shakzat tārik 14 April li Proho khuikahai chiwui vang Varivarā ningshi, tacham tara eina kupsang khamiwui vang, ara aning mirinli Varivarā nana somida shimkhurnala ningyāng hoi kachikat, azak eina chithei khami, Proho nawui ningyāng hong somi kachungkha taraomida, Khristali awung chizanglaga, khamakanga Vareshi shimkhur semkākhavai aniwui tungli somilu. Kakashunga preikhare masāngasakmilu kaji ithum saikorawui seihā kasāna. Chieina ngasoda Varivarā, aya chang shokkahai otshot ithum saikora Proho maringphāmana. Kashuira kaina kharam kazata ima Tangkhulnao bingli Proho yansailāk kaina, chipatlāk kaina, yomlāk kaina, naomei eina ambush sālaga, Proho leikashiya naomayara khani, avāva, agato amei, kānthuikahai maringphāmakho Proho, nali ngakaoda seihā sālei. Aniwui shimkhur ngareikhok eina, phaningkhok eina, malung ringda chara tāda khalei Proho, nawui lukhamashan, nawui lukhamashan leikashi sokhami chingri kahai chi tāshunglu, pangshap milu, tāda khalei chara chimitmilu. Proho Jishu Khristana ngarummida lei kaji phaningungda ninglumthurhai ngasakmilu. Khalei thāda shokda khalei hili ithum kathāda ramnao, i Tangkhul, langmeida Naga yur kathāda ngahānkāra, kathāda khamashung eina ithumli hithāda rāchipat haoda, rāyangsai haoda, ithumwui ramla ngapai haoda, Proho kathāda ngahānkāra kaji nana thānmi. Kathānabingli, Proho yurwui kathānabingli Luichumnao kachivali nawui manglāna ngathāmida, sāzamida, khamashung eina ithum ngahānkāshap khavai Proho Jishu Khrista, ithumli thānmilu, ngachonmilu. Nawui khamashung chieina ithum ngahānkāki, pangshap milu. Aruila ithumna machekchinakha, mathāda mayangsangakha, hikathā kachungkha shokpai fi, chieina kathāda sāphāphāra kaji chi sālāka. Khangachon, ithum khokkha yangkha sāka Khristawui lungli. Nagalim for Christ kaji ithumwui motto mamalaingasaklu. Ngachon. Yan ngasoda ithumli yansāda khaleiya miyur Prohona ngathei. Ithumli ngākmilu. Ithumli ngachonmilu. Ithumwui khangakao khon kashānmilu. Kaji hi nali ngakao kasā kasāna. Chieina ngasoda Proho, aja ngathor khanangda kazāda khalei saikorawui vang seihā sāi. Phasāli ngasheida khalei, chotda khalei, wui kharida ot phungphungda khaleibing, ningkachotwui, manglā kathengwui kachot ot phungphungda khalei saikorali chingri kahaiya khanong khareiya Proho Jishu, nawui kharai pāng china kazingramwui eina tangdamida, nana sāzamida kharai ngasakmilu. Ning ngaveng ngasakmilu. Manglā thengda khalei chi chingri hai ngasakmilu. Kachot khangashei chi khavām ngasakmilu. Na ming tekmateivailu. Kala na leiya da ithumlila shānkhui khavai ngasāranu. Kasomilu. Ngahānmida khaleiya doctor bing, nurse bing, saikorali Varena ngasomilu. Kala shimkhur athei asā sheba sāmida khaleibinglila nana pangshap lumsangmilu. Ngahānngai rereo, sheba sāngai rereo sākhavai kasomilu. Pangshap khamilu. Ili kazā sālala, phasāli khangashei kachot leisālala, i mashaina Proho Jishu Khristali khorumra da, Vareli khorumra da nawui kathara shimli rāzangkahaibingla, Varena nawui ningyāng khami sokhami rāshungmida kharai samphanglu. Pokahai, ngakaokahai, nali masotmikahai saikora hi ithumli ngatangkhamiya, huikhamiya Jishu Khristawui mingli ningkashi masotkhami eina seihā kasāna. Amen. Special number akha leilei, Alice Christian Higher Secondary School wui eina, ina ashina atam khalei chiwui thili Bible kapā Teresa Kashung anina ron ron eina atam akha leilei. Ishi yaokahomali ningshinai. Ishi Alice Khuishan Higher Secondary School na Sunday thanghon special number akha miye kaji atam tharan, mathān tupaina mayākhami chiwui vang. Arui ithumna sāki kaji hi shapchiki eina sāhaora, laawui amingna The Name of Jesus. Ithum saikorana seihā sāda eina nganāngarumsa. How majestic is your name in all the earth. Your name is strong and mighty. Your name is glorious and great. In him we are saved. The name of Jesus, higher than other names. King of all kings, no other name like his. The name of Jesus, higher than other names. Alpha, Omega, no other name like his. Your name like sweet perfume, pour upon my soul. Oh, in your name we overcome. In his name there's victory. His name is powerful. The name of Jesus, higher than other names. King of all kings, no other name like his. The name of Jesus, higher than other names. Alpha, Omega, no other name like his. Kathara tui pāngarumsa. 1 Samuel chapter 17, verses 41 to 51. Khare Samuel 17, tuichā 41 eina haophoklaga 51 eina tangda. Tuikuina Davidna Goliathli khayui. Kala Philistine pā china awui chāngvei phungkhangena mangā zatda Davidli vānganaiuwa. Philistine pā china Davidli theilaga machākmilākthuwa. Kaje Davidva mainao hungbing eina azak mathālāk kahai naoshinao akhana. Kala Philistine pā china Davidli hānga, I fala, chiwuivang khamsui singlaga kharāla? Kala awui Vareli ningzailaga Davidli khonshi. Philistine pā china Davidli hānga, Iwuili rālu, ina na phasā yongkazat pānaoli kala ramsāli chishaira. Chieina Davidna Philistine pā chili hānga, Nana raikhai kazei kala zeisinao singlaga rai, kha iva nana kakasira saikorawui Proho, kala Israelwui Varewui ming singda kharāna. Prohona aja nali iwui pāngli horsangmida ina nali ngaphitsangra, kala nakui rangra, kala aja Philistinewui raimi ashangvawui angun, yongkazata vānao kala ramsāli chishaida, Israel lungli Vare lei kaji okathuili khalei saikorana theira. Kala hili kazipda khaleibingna Prohona raikhai eina kala kasai eina kankhami maningmana kaji theikhuira. Kaje hi Prohowui raina, ana nathumli ithumwui pāngli horsangmira. Philistine pa china ngakarthuida Davidli nganai mamān kaji eina, Davidna dotot ngarar khavai pamli angaroka. Kala Davidna awui khaoli pāng khamā sangda chiwui eina lunghaila akha khuishokda shairong chi eina kakap eina Philistine pa chiwui khavaili atheira chi maphum haowa, kala a wukhumsham eina ngaleili pisang haowa. Chithāda Philistine pa chili Davidna shairong kala lunghailanao akha eina luihaowa. David raikhaila makhuiphungmana. Chieina Davidna yongvālaga Philistine pa chiwui tungli kānganingda awui raikhai sukkhui. Kala chieina akui rangkhui. Philistine naobingna athumwui rai kapinga thikahai chi kathei eina athum yāmser haowa. 1 Samuel 17, tuizā 44da 1 eina haophoklaga 51da 1 eina tangda. Amen. Matuimena atam khuipai khavai, hanphut laa sāda hymn number 264, Trust and Obey hi khararna thānda saikorana nganingkalaga sāhao. Varivarāwui kharing katharali nana tamchithei khavai, kala ithum shākhui khavai atam khami ningshiya. Iya morei kaphunga, nawui sākhangathāla mahaophokhaowa. Kha nawui lukhamashan, leikashi manga eina, nawui kharing katharali hi shākhi khavai nana ningsanghaina. Ina matuishokkida khalei saikora hi nawui eina kharā sāda hi rāsangkahai ithum saikora nganākhuilaga, haptākhuilaga ithumwui mirinli ringshap khavai ngachonmilu. Ithum avāvawui theikhavā hapkatā kateitei sāserpai. Kha Proho, nawui manglāna ot sāmida, nana ithum avāvali kharing leida nganākhui ngasakngai pangshap chi mila. Kala ithum chiwui athishurda ithum nawui vang ringki. Nawui sāpaina Jishuwui mingli seihā kasāna. Amen. Pamsei. Bible wui khararchan, okathuilila khararchanwui ngachaili mi kachungana, Vareshi matailāk eina Vareshi kachungana kathei khararchan chi, haolāk kahai khararchan chi, David eina Goliath khararchan chi. 1 Samuel chapter 17, 1 to 58. Eina tangda pāsi chi detail eina zangda, 41 to 51 kharā chi, chila kashap. Kha ashāmana, matuiranga, ngashun shokla atam leikha jiakha, 1 Samuel 17 pāsāsa. Laga machukluisa. Khararchan eina mahāngkha, David eina Goliath wui mirin. Aniwui mirinli ani khangakha. Philistinenaobing, Varivarāli mashitkasang. Kha Varivarāli shitkasang Israelnaowui khararchan hi ithumli apong phangā or lesson pangshap shoklāk kahai leida, ithumwui atam atamli shichin khavai phangā leidalei ho. Chieina ithum machukngarum chang. David eina Goliath wui khangatei, akha chi atam hāngcham shichin khangsai, stay connected. John chapter 15, 47, chi pheisin sā. David wui mirinli, naoshinao David, yaronao phālāng chi David, awui mirinli, Varivarāli ngashitki kahaina, ngasunlaga, khari, khangakha akha. Aja ithumwui Old Testament chonai khararchan ithum Varivarāli khangashit kaho hi, hi break shukmikhuipai. David chithāda mirinli khari samphang. Five powerful life lessons from David and Goliath. Chieina, khararchan ithum pāsersa, ithumna theiser. David eina Goliath khararchan. Naoshinaola khararnao. Goliath li kathāda David luihao. Goliath na kathāda rā, kathāda kasir. Chieina aja, direct sāda point phangā sāda sā. Atam yanglaga, chālāk eina paisāga. Lesson khare chi, para khare chi, be bigger than your fears because of your trust in God. Be bigger than your fears because of your trust in God. Jiko. Ina matuida kachi je, Vareli nana shitkasang kachihān chiwui vang, nawui khangachee, khangachee kharā chitharan, chi Varivarali shitkasangpa china, kachihānpa china, hakmei ngasaklu. Mati. Jiko. Je ithumva Jishu Khristawui manga eina Varivarawui naongarā sāna. Khristawui chi shura sāna, arui the name of Jesus, ya? Last time, Bimra. Ningshina ko, shi Alice, ithumna, Roja, ningshina ko. Kathāda ya? Jishuwui thili shurda lei. Awui manga eina ithum morei kayākha phungsālala, kayākha ngazangsālala, ithumli tharkhamathengna Kasā Akhava Varivara, atamnala makhalat kahai, chakānala makhalat kahai, mamasi kahai, haokaphokla katangla makhanava Varivarawui naongarā sāngasakngai. Khristawui manga eina. Chieina ithumwui khangachee pa chili nana Varivarali shitkasang kachihān Khristawui manga eina leihaoda, Khristawui lungli leihaoda, china hakmeiki kaji ithum chi maphaikha. Ningli chi kipsangki kaji, wuklungli kipsanglaga ithum ringki kaji ko. Khararchan athishurda Bible pālaga, thang kachida hangmati thangwui vang khalishida ngathor ngazin Goliath, one-on-one battle, open challenge. Bible li yangsunlaga Israelnaobing challenge sāi. Nashiwui eina shoklu, ili shokda. Ili shoklu kasiri no. Nashina yuihaiakha, nashiwui mi akha china yuihaiakha, i kala ithum saikorali, nathumna athumli yokthuida. Nathum yuihai. Kha ina yuihaiakha nathumna athumli yokthuida. Challenge sāching jino. Davidna chi kashā chitharan, amun yāngda. Israelnaobingna ngachee shino, awui raisāri, awui support, awui physical fitness, physique. Feet 9 lāng jo, feet 9 inch 6. Chi lāng, lāng. Awui raisāri chi yanglaga, thāda chi mashok. Davidna chithāda mangachee jino. Apa, Israelnaobingva Goliath pana haikhai, athumva kharinga Varivara chili malaikhai, awui sāshok tungshok. Malaikhai. Kha ngachee ma, kha David mangachee ko. Ana challenge, ina sāra. Kongnaoli, kongnaoli ana lunghui phangā, lunghui sā. Goliathwui kazei, awui chāngvei, awui raisāri, ngateihaiya. Davidna awui shaiwongnao eina kapkahai lunghui nao phangā ngui kakhui chieina, ana raisāri. Ngasunga, kha kasir chili ana accept sāi. vāda, shairong chieina kap chieina, mik ngachaiwui ungtung khavai chi, lungli chi, ngalāngda, Peter kum shāmai jihaowa. Awui khangachee chiva Varivarana, Varivarali kachāng shitkasang. Israelnaobingna khangachee chiva Goliath. Goliathnala matheikhami. Mikumowui sāshap pangshap, awui khutlai, awui rai sāri chi chihānlaga, awui sāshap pangshap chi chihānlaga, khamashung amai kashi zumhaowa. Kachāng straightforward eina hāngda ko, ashang vāra ko. Laga ina hāngngai sāni, i reflect sālaga, jidui lungna sāni zam kan wa. Chieina David naoshinao china, yaron maphāran chi, a china, mai china ko. Da. Ithum mirin, ithum chi sālāko. Ithum mili lam chi ho. Kala ina sāki kaji, chila masāheng ba. Chipee lam chi hilo ithum, Jishu Khrista kathili yuikahai, chipeeli yuikahai. Kharinga lo Jishu Khristana sākahai ithumli, chipee lam chi la. Mili lam chi. Ina khi sāvāra, khi sāra, Goliath chungla yo. Goliath kahak te wa. Ithumwui mirinli, ipa khalatta maleila, leiko. Nali ngachee ngasakda lei, nali teongasakda lei, khikha khikha rapai. Mi rapai. Ot rapai, nawui otphun rapai, lairik katamnaobingna khangachee lei. Malei kathing, masālei makasang kathing. Aja ithum rai sā, ima, chi Tangkhul chi te, chi to, chi Naga, khutlai. Ya? Chi khutlai malei to ha. Kha ithum khipāli chān, khipāli chi sā chi, chi phai malei. Ithum yur e, Naga Tangkhul yur e, Varivarana kapangkhui kahai yur ko. Chieina ithumva khamashunga chi leiyo. Ithumwui thotchāngli ithum makapimana. Ithumwui Varivara, ithumwui huikhamiya Proho Jishu Khrista khamashungana sāshap pangshap. Ali chihānlaga, chihānlaga, ishi motto, sāching Nagaland for Christ. Khristawui sākahai ithumli chipaila va. Machipai. Machipai. Ithumna sāki chila, Varivarali ngapaplāk eina, ithumli huikhamiya Proho Jishu Khristali ngapaplāk eina khami chi. Ali ningshailaga shitsanglaga chihānlaga chihān. Mamalailākse, ali ithum paolailākse. God is always for us. Christ is always for us. Mamalaise. Hi phap matālaga ithum Vareshi sā, ithum phap tālaga theishingwui Vareshi sālu shimli. Ai, ithum machipai. Ithumwui rai maningmana, Varivarawui raina. Davidwui thāda, Israelnaobingwui thāda. Ithumna chipat lei ko. Chieina ithumwui rai. Miyur akha sāda, Varivarana ithumwui rai akha sāda. Miyur akha sāda. Kala ithumwui mirin ima khalatta mirinli. Iwui kharing kharā, Vareshi akha sāda, Khristali sunglaga, ngapaplāk eina kharing chi. Matailāk, preigaharna, ngasotnaona, church na. Ithum matung makānda masāpai. Ithumwui mangāli leida challenges kayākha leipai. Pao struggles kayākha leipai. Ithumli Proho Jishu Khristana mahorailākmara. Kha ali chihānglaga, chihānglaga, ngavāklāk eina ithum ngararki kajina, masungki kajina, china kajina. China, chieina ithumwui khangachee mathāda khaleipa chili, Varivarali yangkāda, Khristali yangkāda, ung sāshap kungshap chi, chili shitsangda, chihānda, chihānda khalei, china hakmei ngasakki kaji. Sāpai ho. Aja ithum kachāng pāda. Kakhaneli, size doesn't matter in the sight of God. Size doesn't matter in the sight of God. Varewui mangāli kahak kateo khaimo. Jina ba? Varewui mangāli kahak kateo khaimo. Na i adangna hāngngailala, ithumwui mirinli, mirin hili ringda khalei ithumbingva, ringkaphā atamla lei, ringkashi atamla lei, katā atamla lei, katā atamla lei ko. I khalattawui struggle, i khalattawui struggle, preigaowui struggle, shimkhurwui struggle, problem, church wuila, yurwuila, khawuila, leiserko. Leiko, leise. Kayākha haklapai, teolapai, nana ngaphangda lei chi. China khamataiya maningmana. China sungphungki kajina. Kajipa va, nana ngaphangda lei problem, struggles bing chi, chili hakngākhuilaga na masākhuiki kaji. Varivarana kharing chi mungkhui, na teoda maringpai, size doesn't matter. Varivarana da. Nana, i Khristali zangrāhai akha sāda, i kathāda hāngkahai, i kathāda ngasungra hina khamataida. Na mi haklapai, teolapai, shānglapai, chānglapai, china khamataimana jida. Kha nawui wuklungli Khristali tipsangrāhai, Varivarawui naomayara sākahaipa chi, china khamataida. Na kayākha khamathā kashan chonlapai, kayākha gari khamathā thao, shim kayākha khamathāli nali kajipa chi maningko. Kha nana Khristali shimkhurla kharing chi khamataida. David, aniwui size chi compare sāpaila. Yangrali, Goliath va Philistine mi lo, nganuikahai, rai kasā kapina, experience leilāk kahai, rai kasāli themlāk kahai, fishbowl lāngda kahak kapilo. Rai sāli na makhama. David compare sāda mi chi. Varivarawui gari kahak kapilo. Kha ali khamataipa chi, nawui ning ali shaptirailaga, nana shitsangda, Varivarawui naomayara, naolāva kasāda, Vareshi akha sāda, Vareshi yur akha sāda kharing, theishingkhui, shitkasang eina china khamataina. Varivarali zanghaoda wuklung chi, wuklung phunglai. Varivarali shitkasang theikakhuiwui vang malung kazang. Kazingram eina kharā, manglā eina kharā malung kazang. Makhangachee. Ya. Kala ningtong ningtong kazang. Varivarana sālu jiakha sāra, vāra ji. China. David chithā sāo. Goliath china, ayara na ta. Akachama Varivara chi khipā, kathei. Ava awui experience, awui sāshap, okathuiwui sāshap pangshap, awui rai sāmi chili. Chili ningshai. Kha Davidva Varivarāwui ning singda, iva Varivarāwui rai kateowa nao chi. Yaron phālāng chi nao china. Iva Varivarāwui rai, iva Varivarāwui pangshap, nana matheilāk kaji, nana yonglāk eina Varivarāwui ming matuida lei, challenge sāda kasila lei. Varivarāwui ning singda i kharāna. Nana maphangda lei. Kahak kateo kayākha maphangpai. Katung rāda. China mahakluimana. Kha na Varivarāwui, Varivarāwui naomayara, Varivarā shiko, Vareshi ko, Khristali ko, kathei shingkhuida ithum tangdai ko. Chieina ithum khalatta, ithum shimkhur leiya, ila chi malei, chila masāva, maning, isheva chithā chi yong, kachina makai ningko. Nali Varivarāna kapangkhui kahai, na aremli rao tui ithum sākhuini. Varivarāna kapangkhui kahai na i hi Varivarāli chihānlaga shitsanglaga na teokhui jima. Na shitsangli. Na khalatta teolung. I khalatta teolung. Khristawui vang eina. Chithāda nana maphangda lei. Sāda leipa kaji. Singkhuishapra, sāshapra, masungshapra. I teonai jima. Varivarāna Davidli shichinda nali shichinpai ko. China. Ithumna akorli sālala, opportunity, ni kaini sālala, china sāi. I khalattala, na khalattala, ithum church lu shimkhur lu, Varivarāwui sākahai, ava sā, teoda makhui. Ishiva masāvaimana, ini preikhani masāvaimana, iya masāvaimana jisai. Khristali zanghai, chi kaikhanghai ko. Ha? Chi. Kakathumali. Kakathumali, make use of what God has already given to you. Make use of what God has already given to you. Varena nali mikahai chi shichinlu. Ithumli Varena mikahai lei chong. Mikahai leilu. Ithum, iva chi lei ho, masāpai chi chi lei yo. O chi leikahai chi sālu. Varenava kasak mikahai lei yo. Hi sālu vālu chi. Ithum kachungkha excuses. Leileilagala, iwui ot hi leilala hi singhai lei, masāmana jila. Leiko. Complain sā. Ai, hi sāshap jila, kha, sāzanghai na. Leiko, leite. Varivarana nali somikahai, mikahai, nali mikahai leiko, remnant, talent. Chi shichinlu, akhama machilu, kha machilu. Manglāna kasak khami chi, na sāngaina. Kha chi, kha chi sālāko. Nana sāngai, vāngai. I maleithu, machiva, Varivarana mikahai chi, mathālāk eina singkhuiki chi. Ya. Hili, David eina Goliath khararchan eina, thāda David. Goliathwui rai sālu. Awui phubor yanglaga awui khivāt. Rai de. Ya. Open challenge lei. Nima. Mikumo mi kena yangshi je awui Phaphor chi yanglaga, awui physique chi yanglaga, awui rai sāli chi yanglaga, David khāngda va. Davidli Saulna awui rai sāli chi sumida ning. Kha ning chāda. Kha iwui singkathei, iwuili leida khalei. Yangli, rai sāli. Maning. Na, awui shairanva. How do you know? Ungbi sanghai. Awui vision chi singlaga, awuili khalei chi. Ishi jino. Awuili khalei chi, Varivarāwui pangshap. Varivarāna ali mikahai pangshap. Akhei. Kala ana singkathei awuili khalei chi ishi jina. Awui khutlai chi. Shairanva chi. Chieina ana rai vāsai. Ya. Konglali, kongnao chili, nungkui phangā, lupam khu. Shuk lukui, awui phaidonnaoli sanghai, khamshuinao singlaga khavā. Shairan singlaga khavā. Ya. Goliathna theimira, matheimira. Kha Davidna, iva iwuili khalei, Varivarāna ngasotmi pangshap, Varivarāwui rai ho. Aja na kala nawui miyur, nawui raimibingli maikashida. Nathum maishida, iwui miyurda. Chieina vāsaiwo. Khuisāma. Nima. Khungram mi ho. Shairannao chieina kathumva lungkui china, khavai. Mik khaniwui chieina, zida, ngalāngda chi. Hordalaga, kum shāmai. Vālaga, Goliathli raikhami shikhui khungram. Yuikahai chili, awui rai Philistine naobing chi yamserra. Yamserra. Maikashi. Kha, hili ithumna tamkhuikhavai chi. Davidwuili, Varivarāna somida mikahai awui pangshap, kala ana shichinthei, Varena mikahai. Shairannao, lungkuinao. Chi shichinlaga, ithum kachungkha hili pamda khalei ithum khararnao sam ithum saikora, ithum arui Varivarāna mikahai. Yeko, nanu. Mi kachungkha shichinthei leidalei ko, Varivarā sokhami chi shānkhuilaga, ayeva, laa sākathei sāra, nima. Leilong thei, zangdalei le, tong hi kingkam sā, kai ithumwuili. I maleimada i masāpai thuyo. Jile ko. Ina, ishi choir li hānglu, tui ja, laa sāthei, ishi music team members li. Laa sāthei le. Varivarāna mikahai talent chi, mashichinvai. Ya. Kachung chi ho. Kala sāthei kachung hi pamdalei ho. Ina kathāhaoda. Morning worship. Or evening worship, you know. Special number. Solo eina, tuai eina, tuai eina, you know. Adonam ishi avāva han, laa shitsāli laa sāi. Mei ka, mei khara sāda mi. Chi hom chi thei yang. Sunday school ojā sā chi yang. Ani ma ngai kan kan sai da chi. Ai thāda, Varivarāna mikahai thāda mi. Nana sāshap. Shichinkapai yang. Ithum aruihon hi, khikha sāsa jila, onsingser rāra. Nima, leilong ngai chi, hithāda successful businessman sāpai to. Doctor vātamra, hithāda vātamra, phone hi zumra pamde. Shichinpa Varivarāna mihaidalei ho, aruihon thot hi. Nima, Nawuili khalei, nawuili talent khalei chi, chi shishi chi. Kathā mathāmeida kathāda shishi sāpai jina. Tamkhuipai jina. Haophokki ji. Sāki ji. Manglāna kasā ji. Nali leithai ko, nali mithai ko, ithum chi mamalai. Ara mashishi, jiva chi, atam chāda shishi, atam leida. David khararchan eina ithumli chi challenge sāda. Awuili khalei chi, shichinlaga rai. Nima, kha nawuili khalei, nawui sākahai va khalei, leiwo. Chi shichinki jina. Kala ithum, okathuili khalei khiwuivang, khipāwuivang, Khristawui vang, awui maikha, awui ming tei ko. Chi mamalai. Chi kathumna, Varivarana mikahai chi shichinrāsa. Phākhuitheisa, lanla miko. Lairik kathem thangkhameila miko. Ichichāna sāki chi, lairik katamnaobing aja Alice. Laa sāda kayākha sāki Alice, lairik katamnaobing chungkha zumrei. Nali Varivarana lairik themlu da mihaira. Lairik pāki jina. Nima. Ithum chungkha, mili depend sāna kajang, ai, A mathem, A maths mathem. Luko, lairik tamda themda. Chānjam, mi kajang, A science mathem. Ching sāpai. Pāki jina, tamki jina, hotnāki jina. Nima, ina ngaka doctor lei, doctor lei ni bai ni ko. Atam kachungkha zang, lairik kachungkha pai, pung tharāda khani, thangkhani, tharā, tharāda ngā pai, doctor ni, lairik pānai sam ni. Kathum chi kathem kathem chi, kachākha khatna chi, doctor ni sātao. Iwui nao doctor zangai ni chi thangko. Lairik kathem chi, kachākha pā, 15 hours pā. Varivarana pangshap mihai thāda marā jina, kha nana nāki jina, nawuili khalei chi. Davidna hotkhanā da, hotnāda, mangchinda. Varivarali chānda kachāna, ali mikahaiya. Rai sāki chi shichinda. Varivarawui pangshap chi shichinda. Khalei samphang. Ithumna chi pangshap mihaira. Khamateli. You know, khamateli, believe everything is possible with God. Vareli shitsangda ot saikora sāpai. Varivarawuili masākapai malei. David khararchan chili. Mikumo mikena yangda yuilu da. Mayuipai ni. Mikumowui theikhavai. Ada, rai sāki jila compare sāpai, masāpai. Ani khaniwui football, physique, compare masāpai. Kha, khiwui vang eina Davidli, Varivarali chihānhao, shitsanghao, chihānhao, kharida. Chikho, Israelites li, hi compare sāpai, Israelnaobing chi, Varivarawui miyurna pangkhuihai, kha athum mangchihaoda Goliath, Varivarana ngaihaoda, athum ngaihaoda. Davidna mamalai jida, Varivarana. Naoshinao yang maphālāng jipa chi, mamalai jida, Varivarana. Ithumli kapangkakhuiya, ithumwui Varivarava sāshap pangshap, awui masākapai maleimana. Khayuiyana, kharingana. Chi shitsang jida. Laga Goliathli ngarar jida. Theiva. Ithum, Vareshi ithum, Khristawui sāhai ithum, ithum kathāda Varivarali hamsanglaga chihānlaga, okathui jida leithāda. Masākapai ni, ithumwui, masāpaimana chi kachungna maningna. Ina kachungkha mangna theiko. Excuses, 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 ya. Ai, sākhavai, chieina haophok. Ai, ishi chāmeiya, pheisā meiya, ai, ishi chi. Ishi masārangna. Ithumwui mikumo calculation, assessment ai. Pheisā yāmei, oti haophok. Chieina kachungkha lei chi. Lei. Kha ithum atam kachida Khristawui athishurda ngasāda Varivarana shimānhai. Chieina ithum chihān, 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 chihān. With God, all things are possible. Chieina Matthew 19:26. Arui chi, ithum Davidna Varivarali chihānlaga, chihānlaga, khangasunglaga, Goliathli ngasunglaga, yuikakhui chithāda, maikhayā sākakhui chithāda. Ithum thangda okathui chi, okathui ya battlefield. Rai sākahai tu, ningna, uiya khanuithotna, aina tu chungkha rāra. Chi ngararki kaji chi, ngararki kaji chi, Varivarawui sāshap lungshap. Khristawui eina nawui iwui ngasākahai, Khristawui manga eina nawui iwui ngasākahai, Varivarawui pangshap eina ngararlaga khalei, ning chi pai. Mamalailāki jiko, Varivarawui pāngli masākapai, masākashapmei. Ara chihānmi, chihānmi chi. Naomeithuida, going to God. Don't underestimate your God-given capabilities. No? Nali Varivarana shapsāmi ko, nali teitei sā. Sāshap khavai. Teiteida. Nali shapsāmi. Vareshinao. Ithum chi mamalaimei. Ithum i khalatta mashitsangmiwo, self confidence makhalatta. Mima, i khalatta theology. Sātheimei, athum sātheimei. Nava sāshapmei, masārarmei. Ithum, kala kai ithumwui society ina yangkhaishi Tangkhulnaobing discussion sāla. Wuklungli idea kathā thā kathei chi mahāng, pāng thang thang. Ada iwui observation akha na. Hiva ithum china ithum sāli na. Chi khalatta teoda khuida. Self confidence ko na. Chi masā. Nali Varivarana mikahai idea chi hāngshok phungda, ngahānda. Oh, hina nali mikahai. Underestimate sālala ko, i chi. Vareshi ithum chi sāpai. Hiva, lala ithum shepshinao, ngai ithum shepshinao jiko. Shepshinao ithum self confidence ithum. Kachida, hemnai ithum ma ko, ya? Athumna. Question ma ngahānkha, classroom li ngahānkha, athum pāng hāngkahai chi. Chungna hāngkahai chi, manglim chi, ya? Athum ya, athum. Point ma, Varivarana nali theivākashap, pangshap sākashap, ngareo kathei, laa sākathei, kapi kathei, i pangshap mihaira. Chieina, ai, kapi kathei, uchi, china. Underestimate masā. Varivarana nali ili awui pāng themālui sāda, okathuili shorāpai. Chieina nawui sākashap chungkha pamsangmihaira. Yuilila. Kala chi, shichin kaji. Iwui mirin eina hāngda jida. Ara ina phaningunglaga, jida. Kha, ili, prekhanili, ayarli vāsā chi, Varivarawui lukhamashan leishingai ko. Hithāda kashina ngai. Mapāida, chili va, kum chi, USA li na. Kha Americawui kharing leida, vāpam zang chi. Ana hindsight ni da, kachili, kaphā kha, yaoring shong eina. Mirin chi sakngaida compromise sāngaida, vāpam ni chi hao chi ta. Chi ithum Bible chi ithum thāda ria. Chi, ngai ta mama, nao manao ini khani, ot kathum ti sāda. Pung 2 ti khuilaga, ya, school vālaga, ot thui sā chi, kapai ning chi no. Chi kum mabida chi shep chi vā hai ni. Chi lungli lairik tamkhui ot sāmamān. Kasā. Kasui rā chitharan, ili mamlai chitharan, i Bible tampai. Varivarāwui otram ngathākhavai USA li, ithumli pao phung phung khami li. Ili laga sā, ili sākhui, ili sālu, ili sālu, kasui rā. Chitharan atam sākharar ot. Arui, iramli mai, no? Kha ina sāshap kasā chi. Chi Varivarāna, awui sāvāira, i shakzāmei kasā. Kasāwui pangshap, ningwui pangshap. Chi lungsungmei kasā. Iwui experience china. Chieina, ina chi, ila pulpit li huining, ila huining na, ot kateo hu sākahai, i, Varivarāwui khangshei, leikashi. Mangai, ana somi, iwui akha zang. Kha ana ili shakzāmikahai chi, mikahai pangshap chi, chi shichinlaga, ot sārā. Iwui khamsang kachungla yālu. Kathāna awui sāvāira chi, ali hamsang chila chāngsa shaplo. Kachi chi hāngngaila. Varivarāli ningshihai. Davidna Varivarāli shitsanghaoda a ning mateong. Varivarāwui sāshap chieina i sāra jo. Chieina ali mashichin zatpino. Ali machipat zatpino. Ali maming zatpino. Ithum saikorali chithāda sālu. Chithāda ringlu, ithumwui mirinli. Katung kakā, kachungkha situation li kaihān kairao ko. Kha ithumna mamlai, ati jina. Ithumna khangapha. Kachi struggles, problems after problems, khangapha kachi tharan ithum mamlai ati jina. Varivarāli, nana, Malaysia kasāda shitkasang. Ya, shitkasang, awui sāshap pangshap chi, chi hānglaga khami. China, nana khami phansai ko, chi hakmeithu ko, chuimeithu ko. Varivarāli chi hānglaga chi hānglaga, David thāda. Kakhane, Varewui mangāli kahak kateo mangā, mili mayāktak zat. Ruklo chi maningko, kha na mateoko, rao mi ta. Davidwui shākhi chi, ithum mamaisa. Kahak kateo makhā, khararchan eina shi. Kahak kateo makhā, ra. Ana shi, ana sāvai. Kala, kakathumali Varena mikahai, nali mikahai, nali tomsangmikahai pangshap sokhami, lanlapai, laa sākatheilapai, lairik kapitheipai, leilong katheilapai, nali tomsangmikahai leikada chi, shichintheilu. Kala, ayur ayāyāwui mi cha. Kala khamateli Vareli shitsangda kharing chitharan, awui mangai otsā kaku sāpai. Varivarā pāli sāpaisa, kaji lei ko. Chiya ningshihai. Kha ana sāki jina. Ina kasāna machi. Varivarā sāshap chihānda, ina hi sāshap. Ina chi sāshap, kaji chi, chi ringphāmingai chi chang. Naomeithuida, Varena mikahai nali sākashap chi, teoda underestimate sā, na teoda kha. David thāda, Varivarāli ngavaplāk kahai, ngashitlaga, mirin katung katā, Vareli chihānda chihānda khalei Varivarā ungsāsa. Saikorali somi. Shiyo, chunga ningshida, ana David kala Goliath wui eina points phangā khuishoklaga, apong ateiteida eina hāngmikahai chiwui vang ningshiya, ithumwui vang lasokmi sālāk leiko kaji hi hāngngaiya, kala nawui ministry ngavā sālāka. Arui ithumna kachigat khuikhavai sāsa, chieina kachigat scale number 259, If God Be For Us, kaji hi choir na chant sāmiranu, ushers na shairanu, kala kachigat seihā hi Yakoipi Shaida ana rāsāmiranu. chigatkahai lan chi hāngsāsā. Lukhamashan leikashina yamtingkha ithum saikora sāvāra. Ningshiko Varivara nana arui ngathor Varivara nawui pāngthem eina sākhuikahaiya nawui rao ithumbingli, Varivara nawui khorumshimli thanrāmira. Varivara nawui khorumshim shilting eina Varivara nali masot khami atam samphang sākhaoda saikora chiwui vang ningshi. Arui ngathor nawui yaokahomana Varivara nali kachihānwui shitkasang manga eina khayui samkaphangwui maramli Varivara ithumli mathālāk eina tamchitheimida, Varivara rāzangkahaiya ithum saikorana Varivara nali chihānda okathuiya mirin chili ringshap khavai ithumli pangshap sangmilu. Varivara nawui leikashi lukhamashan chi manga eina nana ithumli avāvali Varivara talent ngatei ngateida mida, nawui sokhami apong ngatei ngateida mida, ithum saikorana chingri ningkashi azak sāda, Varivara ithumna ithumwui khao eina khuishokda Varivara nali chigatkahaiya lan Varivara nawui pāngli hosangda leiko. Kala Varivara ithumna chigatkahai lan mang machila, shakei kala theishirai apong ngatei ngateida Varivara nali chigathaira. Kazipkhui kahaiya lan saikora hi Varivara nawui pāngli horsangda, nawui wungram reisang khavai lan ngasāngasakmilu. Kala Varivara lansinmiwui tunglila Varivara nana somida, lansin khamiwui sokhami Varivara nana tāshungmilu. Kala chili langmeida matailāk eina ngashaimi kahaiya nawui naongarābing hila Varivara nana somida, nali otram khangatha chiwui ringkaphā sokhami shānkakhui naongarā avāva ngasāngasakmilu da chiwui vang seihā sāi. Chigat kahaiya lan saikora hi nawui tekmatei khavai ngasāmilu da saikora hi ithumli ngatangkhami Jishu ming singda kapona. Amen. Ngathorwui khokharumli apong ngatei ngateida phanmikahai, Bible pāmikahai, seihā sāmikahai, special number eina mikahai saikorali ningshiri kaji hāngngai, kala choir director na thānda lumnaolāk eina, lumlāk eina khokharumli thānmikahai chiwui vang choir vāshilila ningshi chungkha mikhalei kala homlaipi chi yaruina rāzanglaga achiva yaokahomana matuishok kahai kachiva sokhami sālāk leira kaji shitkasang chithānlei. Arui shirting eina kākahai chithāda ngazinwui khokharumlila shirting eina kakāmilāklo kaji hi hāngngai. Ara khokharum hi ngachangpai khavai khokharum laa, hymn number 566, Faith is the Victory hi choir na thānda saikorana ningkada sāngasai, kala hiwui khangachang hi ishiwui yaokahomana sāmilu. khavai ithum shākhuihaira, nganākhuihaira. Lui manglāna ithumli zangmida, kasakmida, tamchitheimida, nganākhuikahai, shākhuikahai chi ithumwui mirinli ringshap khavai ngachonmi. Nali shitsangda, chihānda, Khristana khayuiya, kharinga, iwui, ithumwui Akhavana, huikhamena kaji theida, nali yangkāda, ringlakha eina tangda ringshap khavai kachonmi, khangachonmi. Ithumwui mirin shongza na zangda mangā vāngasakmilu, athei mathei ngasakmilu. Ara nawui kathara shim hi ithum shokta ichichāwui shimli ungra Proho nawui leikashi. Naomayara Proho Jishu Khristawui khamashan kala Manglā Katharawui thānkhami, ngasokhami chi ithum avāvawui tungli kachingli. Amen.